Chinlung Today Time petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini December ni 9 ahcun forhfialnak phun zakip lakih MNDAA pawl thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Shan ramkulh saklam, nisuahnak saklam ralhrang hmunpi, Khamaya pi hrambunnak Lashu khuapi lasuaktu Myanmar Amyotha Democratic Mahamate Tatmadaw, MNDAA pawl cun tuini ihsi thokin kan ralkap pawl cu an thlennak hmun in raldo an cawl ih ralhrang ralkap pawl kan do hmaisa nawn lo ding a si, tiin December ni 3 ah an tarlang. Tualsung buainak cu ramkhel thu zawng ih tifel zuam ding timi thulu thawn Kukan pawl ih cahmai panganak ah a tel ih do awknak ruangih harsatnak phunkim tuar tualsungmi pawl zawnruat ding thu le China Myanmar ramri remdaihnak kilhim ding thu an tarlang. Cuih ca sungah MNDAA pawl hrangah Lashu khuapi an lak hnu ih an casuah veihnihnak a si ih a liamcia September ni 4 khalah kah awknak an cawl ih hmunram khal an nor bet lo. Do awknak pawl tifel theinak dingah China cu a lai ah ding seh, asilole Myanmar ram dokalhtu ram pawl thawn pehzom awknak nei nawn lo ding. A hleice in NUG thawn ralthu ah siseh, ramkhel thu khalah siseh, kan pehtlaih aw lo ding ti tiangin an tarlang. Myanmar Amyotha Democratic Mahamate Tatmadaw, MNDAA pawl ih dinhmun cu an hotu Phungṭaishuin Yunnan ah tuamhlawm aw a si timi thulu thawn kilkhawi a si ih ralthu lailam khalah ralhrang pawl cu Lashu khuapi telin Kukan hmunram pawl ni hnih sung cat loin vanzam thawn bom an thlak ih Lashu khuapi do dingin timlamnak an nei vekin sumdawnnak lam zawng khalin siseh, China in ramri gate pawl an khar ih ei in, sivai, datsi pawl le mipi hmancop thil dangdang phursuah ding an kham ih forhfialnak pek a si rero caan ah tu vekin China ih thulai dinsaknak ah thatho zetin kan tel ve ding a si, tiin a ṭum hnihnak in an sim. Asinain cu vekin China lam ih forhfialnak cu MNDAA Kukan pawl lawng si loin saklam ih an ṭuanpi Palaung Ṭa-aung Amyotha Lutmyauk-yi Tatmadaw, TNLA pawl khalin nasa takin an tuar ve ih November ni 25 ni ah MNDAA pawl vekin thu an suah dah. Kukan MNDAA lam sawn in ralhrang do hmaisa lo ding hmanseh, mah le mah cu kan humhim aw ding tiin an au rero lai caan ah ralhrang pawl cun Lashu an lak kir sal theinak dingah a kiangkap ih um Maine, Nanlan le Ṭainyan khuapi pawl ah September thla ihsin November thla tiang cawl loin thazaang an bet rero ih kum cem zawngah ralhmai an nor ding ti zumtu an tam zet. Maine ih raltlan Lashu tualsungmi pakhat cun Maine, Ṭainyan le Mankat lamah ralhrang ralkap thazaang tam zet an kuat bet. Hmunkhat lawngah a thawng tel hrawng an um tiin kan thei. Ralhrang pawl cun an uknak pi cu Lashu khuapi sungah an luhter sal theinak dingah hnaṭuantu pawl training an pe. Ralhrang ralkap thawn nai aw ih um pawl in an sim a si, tiin a sim. Lashu khuapi laksak a si hnu, ralhrang pawl cun nisuahnak saklam ralhrang hmunpi Yamakha cu Maine lamah an din sal ih MNDAA pawl ih kilhimmi Maine peng sung ihsin Huya lam cu vanzam thawn an do. Pukpi thawn khal an kap. Drone thawn khal cawl loin thlingthlaknak an nei vekin MNDAA lam khalin Maine in Lashu lam luhnak hmun thupi bik a simi Huya lamah ralkap thazaang tam zet an ret thu tualsungmi pawl in an sim. Maine khuapi thawn peng 5 hrawng hlat awk Maine Lashu lamzinpi par ih Huya khua ih um MNDAA check gate umnak hmun lam panin ralhrang pawl cu kaih 50 tiang an naih thu MNDAA thawn nai aw ih um Iyawri thuthang hram pakhat in a sim. Cumi pa cun Huya ih ralhrang pawl le MNDAA pawl cu an nai aw zet. Hmuh hman hmuh awk a theih. Tu ih an dinhmun cu do awknak ṭheh hnu ih sosang zet dinhmun ah an ding. Kap hnih lam veve thazaang tampi bet in do awk ding mancia ṭhepṭhep in an um. Ziangtik caan khalah ralhrang lam ralhmai nor thei dinhmun a si ruangah MNDAA khalin nasa zetin an timtuah ve, tiin a sim. Huya khua cu Maine Lashu le Ṭainyan Lashu lamzin tonawk khawmnak ah a um ih MNDAA lam in Lashu khuapi kilhimnak dingah Shidang Kakin sakhan pawl an ret ih ralthu hla lam hrangih hmun thupi zet pakhat a si. Ralhrang pawl in Lashu khuapi ralhmai an norsalnak ding thu thawn pehpar aw in CDM ralbawi Zinyaw in Maire le Taingen lamah minung thazaang, ei in le ralthuam tampi a um. Cule Mainkat lam ih um Ṭaṭaka 8 lam khalah ralhrang ralkap cawl loin an kuat. A mal bik 800 an um. Cule Namlan lam khalah thazaang tampi an bet sal, tiin a sim. A liamcia July thla sungah Taingen peng number 8 training tlawng pawl umnak Mainkat le Manpat sakhan pawl cu Palaung Ta'ang Amyotha Lutmyaukye Tatmadaw, TNLA pawl in ralhmai an nor nain ralhrang pawl ih kilhimmi Taingen khuapi cu Wapyi Tuisi Ngingiyi Tatmadaw, UWSA pawl in ralhrang pawl thawn thurelkhawmnak nei in khuapi sungah an lut ruangah ralhmai normi pawl a cawl sal. Tu ah Taingen cu UWSA pawl ih kilhimnak hnuai ah um hmanseh, ralhrang pawl cu Taingen ah thazaang tampi bet in timtuahnak an nei ih, Lashu khuapi an do kir sal tikah UWSA lam in lamzin onsak ding timi lungkim tlangnak pakhatkhat an nei ding a si, tiin tualsungmi pawl in an sim nain Iyawri thuthang hramlam cun a hrantein an nemhnget thei hrih lo. Tulai Lashu ih lut thei Nanlan, Panyu, Lashu lamzin le Taingen, Manpan, Nanpaung, Lashu lamzin pawl cu ralhrang pawl in Nanlan le Taingen khuapi suahnak ihsin bikhiah um loin zin an kham thu Taungji, Lashu, Muse khualtlawng pawl phur ṭheutu driver pakhat in a sim. November thla thar ihsi thawkin Lashu khuapi ah bulpak hmancop pawl siar lo, ei le in thilri dang pawl le cet thilri phunphun pawl khal siseh, ralhrang pawl in an check gate ihsin an kham thluh ruangah Lashu khuapi sungih thilri lut a mal thluh ih minung lut suak khal a mal sinsin thu a sim. Atu Lashu khuapi sungah ralhrang pawl ih tlunlam ihsin ralhmai norsalnak a um thei ruangah khuapi sung um pawl cu relhnak ding timtuah dingah MNDAA ukawknak lam ih officer pawl in ralrinnak an pe. Shan-sak lam operation dinhmun hliakhlaitu Lashu khuapi sung um mi pakhat khal in ralhrang pawl raldo ding ih an timtuahmi parah hi lam ihsin thazaang tampi an langter nain an hrambunnak cu khualam ah kan dung ni ah Taungji ihsin Mainpun lam an la kir sal tum ih an ngah lo. Zanlam nazi 2 hrawng ihsin zin an kham. Raldonak ṭeng pariat hrawng a um. Khualam ah raldonak ṭeng pawl le pukpi pawl an timtuah. Cule Nanlan, Maire, Taingen lam ihsin hmun thum in an lut ding. Tlunlam ihsin vanzam thawn an bawm ding ih kefeh ralkap pawl cu ṭeng pawl thawn an lut ding, tiin a sim. MNDAA lam khal in Lashu khuapi sung lut theinak lamzin pawl ihsin an kham theinak dingah timlamnak nasa tak an nei ih ralthuam le ei in pawl khal tampi an kuat bet sal ih Lashu khuapi sungsal men ding dinhmun an si lo thu MNDAA thawn nai aw ih um ralthu la lam thuthang hram pakhat in a sim. Cule Lashu kiangkap hmunram ih um Kukan ralkap pawl khal Lashu ihsin dungsip sal thei dinhmun an si lo hrimhrim. Tu hrawng khal ralkap thazaang le ei in lam khal tampi an kuat bet. Khuapi lak do awknak ah Kukan lam khal siseh, PDF lam khal siseh, nunnak tampi liam ih an laksuakmi a si ruangah ol ai tein an suahsan men lo ding, tiin a sim bet. Ralhrang pawl in Lashu khuapi ralhmai norsal ding ih tim an tuah rero lai caan ah China forhfialnak pawl telin harsatnak phunkim tong MNDAA pawl cun an laksuak zomi khuapi pawl cu thlahsal men loin ziangtin an humhim ding ti cu kan thlir hrih phot a ṭul. A cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.